Subhanahu wa Ta'ala, dan aktivitas apapun yang kita lakukan dalam keseharian kita, termasuk onna ele lettu aruwengi, semuanya di dalamnya penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi pagi menjelang siang sekitar 10.30, saya ditelepon Pung Haji dari Jakarta. Jadi, beliau saat ini kita doakan semoga beliau sehat walafiat dan selamat kembali sampai di Sengkang. Tadi di Jakarta saya ditelepon untuk mengisi acara pengajian kita pada malam hari ini, insya Allah. Dan alhamdulillah, Bapak Ibu, dengan izin Allah, walaupun terburu-buru, tadi saya di Jalan Veteran lampu merah banni tau. Na de'pa ubuka, engka mopi kopikku ko motoro. Saya lewat di sini di ruangan imam di dalam, mappari-pari na buka, na bolloi na sedding kopi. Ya, alhamdulillah. De' usse makkeda engka pale pabbuka pasadia. Alhamdulillah, nalekko na simangko. Alhamdulillah, mangkona mani monro. Ye, paloki macceramah harus ada energi kekuatan. Alhamdulillah. Jadi, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita sudah berada di 2 Muharram. Setelah tadi malam 1 Muharram, lettu aruwengngi onnangngi. Kenapa Muharram ini, Bapak dan Ibu? Dan ini yang dititipkan oleh Pung Haji, Pak Ustadz, tolong dibahas. Makkadaka makkuling itu, Pak. Siare-are saudara-saudara kita pencari ridha Allah, pencari pintu surga, setiap pengajian pasti mereka ada. Tapi de' namagaga silessureng di. Ndak apa-apa terulang walaupun ada yang versi yang berbeda. Jadi kenapa 1 Muharram, Bapak dan Ibu, ini mengenang awal perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempertaruhkan jiwa raganya untuk memperjuangkan dan mengembangkan ajaran Islam. Pak, peristiwa hijrah ini terjadi, Bapak dan Ibu, itu berdepatan pada tanggal 22 September tahun 622 Masehi. Engka to sejarah makkeda 24. Tapi yang masahoro tanggal 22 September 622 Masehi terjadi peristiwa hijrah. Maga ero Nabitta na hijrah, Bapak Ibu? Pertama, Rasulullah hijrah mallekka dapurengngi pole ki tana Makkah Al-Mukarramah ke Madinatul Al-Munawwarah. Tujuannya untuk apa, Bapak dan Ibu? Pertama, untuk menyelamatkan umat Islam, sahabat beliau, dari kekejaman kafir Quraisy waktu itu. Yang kedua, Bapak dan Ibu, mallekka dapureng Nabitta di 1 Muharram, Bapak dan Ibu, untuk mengambil strategis sarekkoammengngi dakwana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menyebar ke seluruh pelosok jazirah Arab, kemudian mengambil strategi bagaimana Islam ini bisa berkembang. Dan alhamdulillah, sampai esse Bapak Ibu lettu esse, lettu iko Sengkang. Itu strategi. Walaupun perjalanan Nabi ini, Bapak dan Ibu, saya katakan tadi bahwa mempertaruhkan nyawanya, makkeda magai. Pada saat turun perintah dari Allah, Bapak dan Ibu, untuk hijrah, pindah dari Makkatul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, tanah Syamnya waktu itu, Bapak Ibu. Kabar ini lettui ko kafere. Karena waktu itu, Bapak dan Ibu, kafir Quraisy de naelorengngi Nabitta maddakwangngi agama sellengnge yang hanya la ilaha illallah. Pau sompai seddi ni Puang. Orang-orang kafir tidak rela, Bapak dan Ibu. Aga napau kafere'e? Sedangkan 360 puatta isompa ko wirinna Ka'bah e. Esso wenni isompa puatta, na delle murusuki, mapeddi mopi, apalagi Muhammad, seddi ni Puang nakuini. Inilah yang terjadi, Bapak Ibu, saat saya diberikan hidayah oleh Allah untuk melaksanakan ibadah haji 2023 yang lalu, iya ko mattawape'ka berdoa sambil unyili teja nurun taggattung riolo puanna karpere ko 360 na puang, Pak. Ada Lata, Uzza, Al-Manat, dan yang lain-lain. Ternyata pada saat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih remaja, ternyata Ka'bah pernah dipugar. Jadi teddeng maneng ero bekas-bekas gantunganna bicenna idi, de'ni gaga ro pakunna. Karena sudah direhabilitasi waktu itu, Bapak dan Ibu. Tapi perjalanan Nabi ini yang luar biasa, hadirin jamaah. Lettu ye karebai ke kapere, makkeda, loi gare Muhammad, loka ko Madinah. Karena Nabi waktu itu ditawari, "Muhammad, pajaini tuli maddakwangngi tu agamamu, yakka po mancaji arung." Makkeda Nabitta, "Tidak. Saya diperintah oleh Allah untuk menyampaikan risalah ajaran agama yang benar." Atau ya lekko makkunrai cantik Muhammad, makkeda de. Jadi kafir Quraisy termasuk morena Abu Jahal, Abu Lahab, Pak, morena maneng Nabitta ro, Bapak Ibu. Mate toni pangulutta Abdul Muttalib, Abu Talib, morena yang membela Rasulullah, Bapak dan Ibu, de'na gaga naitau. Akhirnya pada saat kabar bahwa Nabi akan hijrah ke Madinah, lettu ko kafere'e, mereka rapat tengah hari. Lo itu medde Nabi, lo itu medde Muhammad. Ka, lo kapega makkeda lo Madinah, makkeda cocok ni. Matu ko wenni yunu. Jadi terjadi persekongkolan waktu itu, lo yona Nabitta iro wenni. Mau dibunuh, Pak Ibu. Tapi pada saat itu Jibril datang menyampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Ya Rasul, lokko tiyuno matu koni." Nabi ini kan dijaga oleh Allah dan malaikat Jibril yang menjadi penyampai setiap kali ada kabar. Lokko tiyuno Muhammad. Jadi berita pembunuhan Rasulullah, Bapak Ibu, lettu to ka Nabitta. Jadi bocor manengngi. Alekka depurana Nabitta bocor. Ternyata ada orang dalam yang membocorkan kafir Quraisy. Mappekkatoni tu di makkokkoewe, yanggai sahabat, alena gajakki pole munri. Itulah kehidupan sekarang, Pak. Nabitta mopa, orang terdekatna Nabitta podangi kafere, makkeda lo yo majalekka depura Nabitta. Iya apa Nabitta, tania tau, tapi Jibril yang diperintahkan oleh Allah, "Jibril, nonno ko mopodangi Muhammad, lokko tiuno matu koni ko muremu sibawa dengan pemuka-pemuka Quraisy." Jadi waktu itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi, teman-teman lebih kengke hadir, menjelang waktu asar, Nabitta nasuro moddi pangulutta Ali. "Ali, kamu siap mempertaruhkan nyawamu?" "Siap, ya Rasulullah. Sami'na wa ata'na. Agi-agi tapodakka Muhammad, saya akan ikuti dan saya akan laksanakan. Siap." Makkeda lokka tu lokka, malekka dapura matu ko wenni, tapi rahasia. Rahasia. Yase'na rahasia. Iya, iya, pokokna yase'na rahasia, rahasia. Makkeda pangulutta Ali, "Tugas apa melo talekka surona Allah Ta'ala?" Makkeda, "Ini sangat berat karena mempertaruhkan nyawamu." Makkedai, "Taroka mate, akko mukka lalenna pura Puang Allah Ta'ala, iya ko surona Allah Ta'ala suroka, saya siap untuk mati." Wah, luar biasa Ali, Pak. Dennengnge idi ro makkeda jasana kasi, depa napura mabbene anakku. Iya toh? "Tugas apa ya Rasulullah?" Penasaran ka, podanna. Makkedai, "Tengah malam nanti Ali, saya akan hijrah bersama dengan Abu Bakar minal Makkah ilal Madinah. Selleka matu matinro leu ko onrokku, idi pake selimukku." Coba bayangkan, Pak, nyawa ya. Makkeda Ali, "Insya Allah, saya siap." Kalau ada leher yang akan dipisahkan dari badannya, biarlah leherku dan badanku yang akan dipisahkan. Yang penting Rasulullah selamat. Jadi Bapak Ibu, apa yang terjadi menjelang tengah malam, tengah waktu tinro niki sekitar jam 1, jam 2 waktu tinro, mamma tinroi. Iyaro Nabitta nangkalingani saliweng batekkajena kafere'e, nangkalingani ro peddangnge, liandu pole ki wanuanna. Dia dengar itu tombak yang siap untuk menembus tubuh Rasulullah. Makkedani Nabitta, "Ali, engka maneng ro saliweng? Ikhlas moko lo selleka leu konrokku?" Makkeda, "Ikhlas ka surona Allah Ta'ala." Jelauni, nanti saya yang tidur di tempat tidurmu ya Rasulullah. Akhirnya Bapak Ibu, engka maneng kafere saliweng. Apa yang terjadi? Naloki massu. Tidak bisa ki selamat. Maka turun Jibril, "Muhammad, baca ko paddoangeng, ambil segenggam pasir. Kemudian baca, 'A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan, faghasyyainahum fahum la yubsirun.'" Surah aga ro, Bapak Ibu? Yasin ayat 9. Kemudian pasir itu dihamburkan oleh Rasulullah keluar. Matinro maneng kafere. Tidur. Nabi lewat, najulekkai lolo paddang, berangkat beliau selamat sampai di rumahnya Abu Bakar. Jadi nobbi ni pangulutta Abu Bakar. Iyatona Bapak Ibu, tapake. Iya ko sipingi ko Islamic Center, baca toni. Insya Allah, de ni pilakki iya ko lengkapni surat-surata. Iya. Iya. Tapi tomatoa malebbi ko engka hadir, silessureng malebbiki, memang ada saat-saat tertentu, Pak. Iya ko terdesakni dalam keadaan darurat, insya Allah jaji. Iya, hadirin jamaah. Iya, Pak, malewa upakajajiang. Iya ko jokka ka mammotoro ale-aleku tangnga benni. Natappa tuli mabbokka asu yolo. Ayo leppakka yolo. Baca Puang, barakkaki toje, aja na bokka ro asue, aja to nalallukka, apa namo dia mammotoro ki nalallukka. Alhamdulillah, sering terjadi. Mammokko asue, biasa makkadaka, ha, ha. Oh, dena na bokka. Tapi situasi darurat, Pak. Jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, massuni Nabitta, najulekkaini ro kafere onaro yang siap membunuh Rasulullah. Matinro manenni. Nasaba ibacanni paddoangeng ayat Allah, "Wa ja'alna, wa ja'alna," dan dari muka, belakang, kami dinding, kami tidak berikan penglihatan, dan kami tutup mata mereka, pendengaran mereka, kata Allah. Koro ayat 9 surah Yasin, onna Bapak Ibu, Rasul selamat keluar, lettu ko bolana pangulutta Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, "Denre paje, nak, utajakki." Iye, magi na makkada anak, nasaba iyaro benena pangulutta, benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisyah, napobene Nabitta. Tapi itu belum terjadi waktu itu, Bapak Ibu. Jadi malam, tangnga benni, Bapak Ibu, tabayangkan, ma'lalani Nabitta sibawa pangulutta Abu Bakar. Dalam perjalanannya itu, Bapak dan Ibu, nasaba tania aspal, tabayangkan nih, Pak, dari Mekah ke Madinah, 385 kilo, Pak. 380 kilo. To mangoto lo Madinah, Mekah Madinah itu sampai 5-6 jam, Bapak dan Ibu. 380 kilo. Nallalengi Nabitta. Ternyata, Bapak dan Ibu, engka pakkampi ontana pangulutta Abu Bakar, itella Abbas bin Ubaid, ko de usala paling Arab, Bapak dan Ibu. Tappa iyaro podangngi, dia pakai kuda. Surona Allah Ta'ala, pangulutta Abu Bakar, ada orang-orang kafir Quraisy, nalallukki munri, macawe'ni. Asobuki, engka gua ko riase, tuli rumah cinong, ko wettu palla, itella Gua Sur. Jadi naro Abbas bin Ubaid onna ripetangi. Asobuni koro, naratteki, lolo paddatu. Akhirnya Bapak dan Ibu, setelah diberitahukan, Abbas berbelok, kemudian Abu Bakar dan Rasulullah masuk ke Gua Sur. Iyaro Gua Sur, Bapak dan Ibu, bekkappa na denre siseng haji bekka tellu tiwi jamaah umrah Jeddah Group, depa nangka to lettu. Iye, noleki idi, biasa ki kalettu ko Gua Sur, Pak, ko lokkaki. Dedi, pada-padaki, Pak, siddi kilo nonroi leppa besse, Gua Sur yase ita mappakkumi. Iye, kurang lebih 1 kilo, tapi waktu kami berziarah ke Gua Sur, Bapak dan Ibu, sesudah Lebaran kemarin, aga senna, makanjani gare lalengnge menre. Jadi sudah ada taksi yang bisa kita antar naik. Jadi menre ammaki umrah matu, sewani taksi bisa naik. Jadi Bapak dan Ibu, akkonoro Nabitta sibawa Pangulutta Abu Bakar masuk. Ah, tapi iruntu ko kafere iyaro guae. Pekko carana de narita Nabitta, Bapak Ibu? Allah memerintahkan laba-laba, garangkang. Garangkang, buko, bola masija ko olona gua. Jadi laba-laba inilah, Bapak dan Ibu, yang termasuk diperintahkan Allah memberikan petunjuk yang keliru kepada kafir Quraisy. Petunjuk aga? Maka de, tidak mungkin engka kulala, egana laba-laba, padahal cilalona ro laba-laba mebbu sarang. Ah, Bapak Ibu, monro Pangulutta Abu Bakar siba Nabitta, tellungesso tellumpenni ke Gua Sur. Hari ketiga, Bapak Ibu, kejadian yang sangat luar biasa. Antara Makkah Gua Sur, Bapak Ibu, itu 7 kilo. Ya, ko mangotobeski lao Gua Sur, karena kita start dari Makkah ke Gua Sur, Bapak dan Ibu, ya kurang lebih 20 menit. Maja na 20 menit, leppaki elo malli wai, leppangi elo oto mallise bensin, jadi mengambil waktu, padahal 7 mi kilo. Jadi ro ya waktu na lettu na ko Gua Sur, Bapak Ibu, makkadaka, bah, luar biasana perjuanganna Nabitta, Pak. Jalan kaki tengah malam dari Makkah dalam keadaan dilallukki pole ko kafere lokki lino, berdua dengan Abu Bakar As-Siddiq. Tama ko guae, Nabi, karena capeknya Nabi, Bapak dan Ibu, leko poppanna Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Na iyaro wettuewe engka kalajengking loi massu koro lobanna dinding gua. Makkeda Abu Bakar, "Yako massu kalajengkingnge, pasti nokkoi Nabitta, tappa nalape'i indo limanna." Engka si massu, nalape si. Engka si koriawa, nalecca si ajena. Tellu kajaga kalajengking, massamangngi mokkoi jarinna Pangulutta Abu Bakar. Bayangkan, Pak, kalajengking. Abu Bakar tidak mengeluh, tetti mi matanna. Abu Bakar karena sakitnya natahan, Pak, tetti mi matanna. Air mata Abu Bakar As-Siddiq menetes sampai mengenai pipi Rasulullah, menampa moto Nabitta. Abu Bakar, manengka wai? Maka ditanai wai, wai matakku. Magako? Maka ndak apa-apa ya Rasul. Atinroni. Apa ndak apa-apa, nakalajengking namokko indo limae, ajewe yae. Tapi Abu Bakar sedikit pun tidak merasa mengeluh. Mapeddi, mapeddi'na, batena tahan air matanya Abu Bakar yang keluar. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, singkat kisah, tahun 622 Masehi, dalam perjalanan 8 hari, jaji aruwa essona ma'laleng Abu Bakar siba Nabitta, Bapak dan Ibu, dari Makkatul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, dan beliau pertama kali sampai di Kampung Quba. Kampung Quba, akkoniro Nabitta setelah bermalam beberapa hari, pertama kali yang dibangun oleh Rasulullah adalah masjid. Iyanatu tella Masjid Quba makkokko. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, konon batu yang dipakai Rasulullah membangun itu sebahagian batu lemparan dari kafir Quraisy. Napake mappundasi Nabitta dengan para sahabat. Iyanatu makkokkoe kayaknya de sedding nama, tidak kurang sedding menre ki umrah ya ko de tolokka berziarah ko Masjid Quba. Dan itu travel-travel itu, Bapak Ibu, Selalu menjadikan Kuba sebagai tempat ziarah kiblatain, lauki ko Jabal Uhud, lauki ko Jabal Mahne, dan berbagai macam tempat yang kita kunjungi berziarah. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomalana aggurung akko tujunna. Magatosi pale idi Ogie, nangkaki saliwi ompo'na Muharram. Iya, Pak. Paya doccilikku mengkaling keluarga. Hi, hi, hi. Aja mupabbetting Salasa, ompo'na Muharram. Ke. Maka nama ja, Pak, Selasa na apa to? Malam Selasa tadi malam, jadi taitani matu, 1 tahun ini de' gaga lo mulai mappabbotting, asona Selasa, mappenre tojang, de' gaga lo mulai mappatetto bola, ndak ada. Padahal, iya ko menurut ajaran agama, Bapak dan Ibu, iya ko engka usaha, Pak, Ibu, anre gurutta, bahasi. Bahkan iya matoakku, tuli napakero, natajeng ompo'na Muharram, na mappammula ko engka lo napegau. Kenapa? Di situlah awal perjuangan Rasulullah. Jadi, nigi-nigi mappammula akki ompo'na Muharram, maka dia akan berhasil sebagaimana berhasilnya Rasulullah mendakwakan Islam dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tosi idi, maga tosi idi misali. Jadi, Bapak Ibu, alhamdulillah, wala sennu-sennureng. Bang otoku, seyokayanya bulan lalu sudah harus diganti. Iya, harusnya diganti. Tapi makkadaka, "Eh, Puang, alekka pammase lindungi aku dalam perjalananku keliling berdakwah, ya Allah. Wedding selebanna motoro otoku, aja mupabbetti, Puang. Ye, loka tajengi seddi Muharram." Jadi tadi saya ganti ban mobilku 1 Muharram dengan niat, "Ya Allah, berikan aku keberhasilan seperti Engkau memberikan keberhasilan Rasulullah dalam berdakwah." Iya, jadi onangngi sellewi, alhamdulillah, mabbarakka. Engka to makkadani, "Aja mappammula mabbukka toko, Nak. Aja mappammula nonno, Nak, asso nanre maddenna pusimu. Iya ko naddenna pusi, iya ko de'na maddenna pusina, siabu tu renreng." Iya to, Pak, Ibu? Magani ko solo nenrekang makka nanre maddenna pusina, de'na najokka, aja namulammo nisaleko ku kappala. Jadi pemahaman seperti inilah, tomatoa malebbi kongke hadir, yang perlu kita baharui dalam diri kita. Iyaro riolo, nacarita matokku Bapak dan Ibu, makkadai pura memang Pak Imang, pura memang na biasa kebetulan tomiro kapang terjadi. Wettunna iyaro wettu imakka malolo mopa na uimang. Pura mematto, de'na ulesu. Ko loka kubure malemma iya ko ele'i, de'na ulesu lettu arueng. Itaja menunggu nonno. Pa maderri mattangangngi ikaira kalobbong bali bolana, bali bolana si mate. Dan itu terjadi 50 tahun satu kali. Ternyata yang terjadi adalah corona. Jadi waktu itu engka mato corona 50 tahun yang lalu. Nampa si kejadiannya 2020. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana naparellu ipakanjaki atekata ri passalanna alabbiranna Muharram. Kemudian yang kedua, Bapak dan Ibu, iyaro naparentang Nabitta di bulan Muharram ini memperbanyak kebaikan, termasuk tataru mega puasata. Appuasaki. Nasaba makkeda tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rampengaki, "Afdalus siyama ba'da Ramadana syahrullahil hurumun." Bahwa puasa yang kaminang masero lebbi, Bapak dan Ibu, di luar bulan suci Ramadan, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah puasa ulenna Puang Allah Ta'ala. Jadi bulan Muharram ini adalah bulannya Allah. Bulannya Allah, bulan Muharram. Kemudian, makkeda si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa afdalus salata ba'dal faridati." Nennia iyatu sempajang kaminang masero lebbi saliwenna sempajang parellu adalah as-salatul lail, sempajang penni, sempajang tahajud. Jadi Bapak Ibu, Kita kembali kaji. Iyaro naseng Nabitta, "Afdalus siyama ba'da Ramadana syahrullahil muharramah," bahwa puasa yang mulia selain bulan suci Ramadan adalah puasa Muharram, pega-pega koro tujunna Bapak dan Ibu. Salah satu di antarana onnangngi. Iya. Iya, ko de' tasempa mappuasa onna Bapak dan Ibu, annia'ki tau pemeng, insya Allah. Iya. Makkada magai puasa yang kita lakukan di 1 Muharram, Bapak dan Ibu, adalah puasa mutlak. Puasa yang akan membawa berkah dalam hidup kita. Bahkan engka kajian pura ubaca, nigi-nigi pammulaiwi tahun baru Islam nasaba puasa, maka insya Allah, Allah akan menjaga hidupnya selama 1 tahun, Allah akan menjaga rezekinya selama 1 tahun, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjaga kesehatannya 1 tahun. Ya toh, Pak? Tapi bapak-bapak yang belum sempat, ya ajakna, Pak, labe' ni. Iya. Elo doni nyalekki umur to pemeng, insya Allah. Kemudian puasa yang kedua, Bapak dan Ibu, adalah puasa hari Asyura. Naikia naparentangngi Nabitta mappakkohe. Sumu yauma Asyura. Berpuasalah kalian di hari Asyura, wa khaliful Yahudu. Tapi berbedalah dengan orang Yahudi. Jadi, de' pi gaga selleng, Bapak Ibu, Nabi Muhammad belum ada, hari Asyura memang sudah dilaksanakan oleh nabi-nabi terdahulu. Tapi iyaro Nabitta, makkeda Nabitta, justru kami orang Islam yang lebih berhak di hari Asyura. Makanya Nabi menyatakan begini, "Saumu yauma Asyura, berpuasalah kamu di hari Asyura, wa khaliful Yahudu." Tapi berbedalah dengan orang Yahudi. Kega yaseng, "Wa saumu qabla yauman wa ba'da yauman." Berpuasalah kamu sehari sebelum hari Asyura dan sehari sesudah. Berarti tanggal 9 dan tanggal 11, hari Asyura tanggal 10. Iya, ko ullei. Kasunna'mu apa, Ibu? Itu yang diperintahkan oleh Rasulullah. Makkada magami mattui, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makkadai pangulutta Muslim, an Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala, pau poleki pangulutta Qatadah, makkadai, su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Puraki makkutanangngi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri passalanna alabbiranna hari Asyura 10 Muharram. Faqala, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffiru sanatal madiyah," rawahu Muslim. Bahwa sesungguhnya puasa hari Asyura 10 Muharram itu adalah puasa yang yukaffiru sanatal madiyah, menjadi penyebab dosa-dosamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 1 tahun yang lalu. Jadi, ko de' to sempa', Pak, mappuasa onnangnge, mappuasani tanggala 9, tanggala 11. De' pale tasempa', de' taulle hari Asyurana. De' pale taulle hari Asyura, aja'na. Ko de' taulle loki maga. Ya to kasunna mua, tapi rogiki, Pak, Ibu, jamaah. Rogiki, Pak, tu. Belum tentu de' gaga jaminna tomatoa malebbi ko engka hadir, selesai malebbiki, irattu mopa Muharram tahun 2027, belum ada jaminan. Tahun baru 1449 Hijriah, belum tentu kita dapat, Pak. Tangnga-tangngi gere. Siare-are sahabatta ko biasa tahun riolo engka mopi, makkokko de' ni gaga. Iya, tapi mudah-mudahan iya tuli engka mopa, toppema, toppema, toppemanna. Iya toh? Iya, sibawa manekki, insya Allah. Jadi tidak ada jaminan nih, Pak. Jadi aja kulle mulaloi, sekalipun ini hanya sunat, Bapak Ibu, tapi langsung diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, appuasaki, Pak Guru Jojatta. Dan alhamdulillah, ya, tadi malam dengan anak-anak tahfiz saya di BTN Nusedaman, tette 3 kasi lao ronggoi, engka kasi matinro mopi sampai sambil jalan kaki dari asrama ke rumah, matinro mopi ka ambe-ambe kasi. Engka to kasi ero beccu-beccu makan sambil tidur, makkeda ka, "Oto ko yolona, pura manre matinro." Pak, anak-anak memang harus dibiasakan, Pak. Anak-anak ta tuo, natuppuki tu bulu, jangan lupa tu onroi mala siladde mani wijatta nomoro seddi, tedduranna moto massempajang subuh. Yang kedua, tedduranna moto mappuasa, wae. Jangankan anakna, ambo anakna maressa to. Ah, ini yang perlu dibiasakan, Bapak Ibu. Puasa. Ah. Kemudian yang kedua yang diperintahkan oleh Rasulullah, teman-teman lebih kau hadir, adalah banyak bersedekah, mappassagena. Jadi, nigi-nigi mappassagena, Bapak Ibu, ada hadisnya Nabi yang menyatakan begini. Narampengekki, "Man wasa ala iyalihi yaumal asyura." Nigi-nigi mappassagena akki hari Asyura 10 Muharram, Bapak dan Ibu, wasa Allahu alaihi sanati kulliha. Napassagenangekki Puang Allah Ta'ala pappidalle hallala'na, nalomoingekki pappidalle'na lo ri idi sitaung iya mangoloe. Tahun ini Muharram sampai Muharram tahun akan datang, Allah akan memudahkan dan memberkahi setiap titipan rezekinya kepada kita. Napega niaseng mappassagena? Engka mana bali bolata kasi tau najarang baru, Bapak Ibu, makkokkoewe. Iya, hari ini kan tanggal 16 ya. 16 bertepatan 1 Muharram onnangnge. Besok tanggal 17 bertepatan 2 Muharram 2026, 1447, 48 Hijriah. Bali bolata engka mana kasi itu. Taita kasi, "Wei, Pak, bemor mi kasi. Bemor ise waitona. Anakna dua lo masikola, seddi tama SMA, seddi tama SMP, seddi natasidakkai, tabe, Nak, pangali waju batekmu, pangali waju olahragamu, Nak, pangali sepatummu, alenni berapa." Mappassagenaki, Bapak Ibu, satu tahun akan datang Allah akan memudahkan rezeki kita. Iya, insya Allah. Justru yang paling bagus, Bapak Ibu, jamaah, mappassagena tokki saliwenna bolata, masero lebbi to mappassagenaki ko lalenna bolata. Tega yaseng, Bapak Ibu, tonco. Yase'na contoh, aja tu tuli protes, Bu. Pokoknya ko ibale-bale kata-katae. Pokoknya pointing. Ya, contoh, Pak. Agang kulle milala, apalagi kan gaji 13 cair nih, Pak, toh. Gaji 13, cappu nih. Dia lela dia teh cappu. Ya apa ya? Alhamdulillah. Onna meni pole cellengi, alhamdulillah. Iya. Onna, onni, onni. Icellengi. Tamatoni sertifikasi. 4 hari lalu. Pak, idi guru agama, alhamdulillah, uleng-uleng tama. Tama toni gaji pokok tanggal 2. Alhamdulillah. Elokka harasiakangngi. Ko anakna matoakku, maressa. Pa iya ko tamai sertifikasie, tamai gajie, tamai gaji ke-13, akko maneng SMS banking namoni. Makkada kadena wedding rahasiakan, ye. Iya kan, tidak boleh ada rahasia di antara kita. Nggak boleh, Pak. Harus, pokoknya, siagi, siagi, agi, agi, semuanya untukmu. Hatiku, jiwaku, cintaku, SK-ku, rekeningku, untukmu semua. Alhamdulillah. Iya, begitu, Pak. Jadi, upodang mani makkadaka nri, aja sana yala yolo, pakkamaja lampu na yala. Makkeda lokko mage, Bapak, makkadaka pada taung riolo. Ka maganena taung riolo ka, masa tak lupai. Usuroki tu cemme. Tapakengekka tu rencong Elizabeth warna merah bata. Engka mopa tu ko Bos Ali balu. Baru-baru poleku, pintu 338 Bos Ali. Engka mopa tu rencong Elizabeth na. Cappuni di komai. Pura ro utiwi ko emas dua-dua. De napoji, delima emas. Napalokaka ku cahaya maddamba tellu. De'gaga napoji, matekka ka ujung pero. Allineng di, pileini, siagi, siagi, agi, agi, yang penting allinna 5 juta. Maga tacawa, Bu. Aga li anre ko li balliangnga maneng. Jadi, ciccingi nakenna, lima toko masih gokkai. Jadi hadirin jamaah, namo seddimi garappa, biar cuma 1 gram. Yang penting mappassagenaki ke indo anakta. Magi na indo anak? Pertama, nappassagenangki dalle'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nasaba itu makkunrai pabbaressanna tetongengnge lino, Pak. Itu saya yakin. Iya, betul, Pak. Iya, gajikku agakku, ko maneng alena. Sukkuruka, Pak. De'pa nacappu, tamasi gaji. Magai, itabung memettui. Iya, namo to maressa, de' nama dicappu, maga ko to pole malasa-lasata. Jadi seperti itu, Bapak Ibu. Idi, Bu, ya, kalau ke Bapak tiwi ki, renreng kita ma sentral. Loki pabbalu songko, engka tu pabbalu songko, olona AC ola tama. Engka koro songko kasing maneng. Termasuk songko bolokku iya tinggi 7 nomor 7 ko ka rumalli. Wallupesanna ro tokoe. Iya, kalau ki malli, Pak, tapodangngi, Pak Haji Mansur je jallo kaka kue Pung Haji, insya Allah kalau kaka nalesi ka hadiah. Iya, langganna songkokku. Pole aseki tama ke tu pabbalu waju pramuka aga koro laleng songko. Jadi mappassagennaki, istri mappassagena, suami mappassagena. Iya ko de' pale telle mappassagena lao ri indo anakta, Pak, lao ri ambo anakta, Ibu, anakta na. Anakta. Tahun ajaran baru, allinganni motoro 10 Muharram. Tapi hadirin jamaah, jamaah, loni tama waktu isya, tambai mopa cedde, cedde mani di. Cedde mani. Makkedai anre gurutta, iya ko 10 Muharram de' tolle malli aga-aga masoli, masempona, loni pasa tempe essona Selasa. Esso agar, esso Kamisi, tanggal 25, nompori Muharram, agi-agi talli ko lalenna bolata, allini iyaro maneng engka pena, allini pattapi, passarring, passero, panteng, paggammi, agapi? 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 Tapi lebih makanja iya lina anakta iyaro engka pena pannasu. Pannasu. Ko engka kelo mappabbotting, pasituju lalu 10 Muharram, tarung tu mappuasa, pappuasa sunnah mua. Iya, Pak, Ibu. Jadi hadirin jamaah, cuma lahirenna, Pak, tapi hakikinna mappakko, Bapak Ibu. Jamaah. Puang, mallika pattapi, sarekkoammengngi utapiwi manengngi sininna ja sipa'ku ko watakkaleku, Puang. Mallika passarring, usarringiwi sininna keddiku ko watakkaleku, Puang. Puang, mallika panteng upake tarimai decengnge, mallika passero, usero manengngi decengnge, mallika paggammi, Puang, ugammi-gammi toju atikku, Puang. Siba peddi atikku, mappakkoro. Ye, sanu-sanu, pada-pada tu ko to maddempa ko Mina, Bapak Ibu. Katanya setan koro. Jumratul Ula, Wusta, Akabah, tembok mani. Tapi hakikinna malaki batu. Puang, uniakanni maddempekanni toju atikku, Puang. Bismillah, Allahu Akbar. Puang, uniakanni maddempekanni peddi atikku, Puang. Bismillah, Allahu Akbar. Mappakkoro. Jadi ko engka mopa to pole haji, toju ati napenre, toju ati lesu, berarti de' naddempekang manengngi ko Mina. Ya kan, hakikinna seperti itu, Bapak Ibu. Pada-pada toni, lahirenna panteng, pattapi, passero, tapi hakikinna onna sero decengnge, tarimaiwi barakkae, sarringi toju atie, gammi-gammi toju atie, dan seterusnya, dan seterusnya. Dan yang paling terakhir, Bapak Ibu, mappassagena 10 Muharram. Ebbuki bubu 11 rupanna. Iyaro onnangnge nampa bubu limang rupa. Onna wa wita pulu bolong, lawo, barra pulu bolong, santanna, waina, nampa lima. Iyaro matu mappassagenaki 10 Muharram, Bapak Ibu, enre maneki mai buka. 11. Iya biasa pitung rupani, 11. Taddaga, pulu bolong, pulu pute, aju cenning, bue, Otti, santang, golla, agapi? Wai, agapi? Canggoreng, agapi? 11. Mappassagenani Bapak Ibu, magai, iyalah sannu-sannurasi, itaro macenni bubue, sarekkoammengngi natuli macenni pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri idi iya sitaungnge, macenni maneng to atinna bali bola mitaki. Makkotu, pangka to tu bali bola we, parru motoro'na bawa yang kalingana, mabbulu-bulu atinna taro. Mage kandala po racing napake. Peddi pa. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomalana kesimpulan teman-teman lebih kong hadir bahwa hari Asyura ini adalah hari yang penuh dengan keberkahan, Bapak dan Ibu, pada mebbu ki deceng, puasa ki, iya ko taullei agang kulleni Bapak Ibu, insya Allah pangka barakka, abbereki ko engka masagena ri seseta, appasagena ki lao ri keluargata, lao ri anata, lao ri bali bolata, insya Allah, iya sitaungnge napasagenangki dalleta Puang Allah Ta'ala, insya Allah, saba nassabari, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Linota, insya Allah kita akan bahagia, akhirata tu pada salama. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.